Kia tere, koira te rangaranga a te kahika o te Kaunihera ā-Rohe o Hauraki. Mai te tau 2014 kua mārari ngā kōrero i waenganui i te Karauna me ngā iwi o Hauraki e pā ana ki wā rātou kokoraho tiriti. Heoi, hei tā te Minita i ngā take tiriti, he uaua ngā tono a ngā iwi o Hauraki, he tino rerekē hoki tētahi i tētahi. Engari e whā ngā iwi e kainamu ana ki te rā whakatau. Anei rā a Peata Melbourne. Mai te timatanga o tērā tau, kua tau na mahi tiriti a Te Kotahi o Hauraki, me te hiahia o te Koromatua o Hauraki kia tere hoki te Karauna. And to be stalled now getting for this long, it's just disappointing, particularly when we were very close to coming to a conclusion. I whakahoki kōrero te Minita Take Tiriti me te kī i tohua a Rick Barker hei kaiwhakahaere matua mō nā take whiriwhiri tiriti i te timatanga o tēnei tau, Kia tutuki pai ai ngā mahi. But let's just step back and realise what we're talking about, two collective settlements and 11 individual ones. Ngāti Porou ki Hauraki at the moment don't want to talk to me, so that's fine. But bringing together all the details and finalising deeds of settlement's a big ask. 12 nā iwi i roto i te kotahi o Hauraki, te rōpū e māngai ana i ngā mahi mā Hauraki me nā take Tiriti. E ai ki tētahi o nā kaiwhiriwhiri mai te kotahi o Hauraki kia Te Karere i te rangi nei. Ka noho kuare hoki tātou o Hauraki e tatari ana mō ngā whakaritenga o te Karauna. Ka hiahia mātou kia haere whakamua, tā mātou hiahia, tā mātou whāinga mō ā tātou iwi. We were expecting by the end of last year, our very latest in early this year, a on the table of what the settlement would be. Heoi, e rima nā iwi nō Hauraki ko tono atu ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi ki te whakahē i nā mahi a te Karauna. Hei tā Minita Finlayson, e kore ia mō te whakawhiti kōrero ki nā iwi mēnā he hātepe ture whakahē i te Karauna kai te haere. Nō reira, kua tau nā kōrero i waena i te Karauna me aua iwi nō Hauraki mō tēnei wā. But look, the tribunal, the Waitangi Tribunal came out some weeks ago and said, Minister, the iwi, Hauraki iwi do have an issue here. They do have an interest in the Bay of Plenty. So, uh, you know, and I've heard nothing since. Hei tērā Tūrei ka hui tahi ai te Minita me te Koromatua o Hauraki me te tumanako ka anga whakamua ai nā take Tiriti o Hauraki. Peata Melbourne, Te Karere.